Olá a todos e bem-vindos! Para vocês que não me conhecem, eu sou a Mária, eu sou sérvia e então não sou falante nativa de português. O meu golo aqui é ajudar-vos a simplificar o português europeu e aprendê-lo com facilidade. Hoje vamos aprender várias formas de desejar a alguém um bom ano novo. The easiest way to wish someone a Happy New Year is by saying Feliz Ano Novo. When we connect these three words, the sound sh from the first word feliz becomes z in between two vowels. So let's say it together. Feliz Ano Novo. We can drop the letter E in the word feliz, so it becomes like the schwa sound in English. Feliz. So, Feliz Ano Novo. Feliz Ano Novo. Feliz Ano Novo. That's the easiest one. Let's say Happy Holidays and Happy New Year. Boas festas e Feliz Ano Novo. Let's connect them all. Boas festas e Feliz Ano Novo. So pay attention to these connections. Boas festas e Feliz Ano Novo. Boas festas e Feliz Ano Novo. Boas festas e Feliz Ano Novo. Instead of saying Feliz Ano Novo, Happy New Year, you can say I wish you a prosperous New Year, which is very common to hear in Portugal. Boas festas e próspero Ano Novo. Boas festas e próspero Ano Novo. Boas festas e próspero Ano Novo. Let's say Happy New Year to you and your family, and let's make it informal first. So first we repeat what we had previously learned, Feliz Ano Novo, and then we say para ti e para a tua família. In this sentence we want to connect the words, so we say para ti e para a tua família, instead of saying para a tua família. Okay, so let's try to connect them all. Feliz Ano Novo para ti e para a tua família. After para, we have the sound a again, so we will just prolong the ending a in the preposition pra, so it will become pra. Feliz Ano Novo para ti e para a tua família. Feliz Ano Novo para ti e para a tua família. Let's make it formal. Instead of saying ti, we will say si, and instead of saying tua, we will say sua. So it sounds like this. Feliz Ano Novo para si e para a sua família. Feliz Ano Novo para si e para a sua família. Feliz Ano Novo para si e para a sua família. Now, my favorite way to wish someone something is by using k. Now, it may become a little bit more complicated because k requires the use of subjunctive, but wait, you just need three forms of subjunctive, so let's use three verbs. Que means may something be. So let's say may it be, may you have, or may it bring. These are the forms we'll be working with. Que seja, may it be. Que tenhas, may you have, informally or formally, que tenha, may you have. And the last one, que traga, may it bring. So let's wish something. Again, you start with the one we learned before, Feliz Ano Novo, period, and then you say que este ano seja o mais maravilhoso de todos. Here we connect que este, so it becomes que este. We have that sound y that slides in. Que este, que este. Que este ano seja o mais maravilhoso de todos. Que este ano seja o mais maravilhoso de todos. Que este ano seja o mais maravilhoso de todos. Then you can also play around with may it be full of, may it be filled with. Que este ano seja cheio de sucesso e felicidade. Que este ano seja cheio de sucesso e felicidade. Que este ano seja cheio de sucesso e felicidade.
In the word felicidade, we are dropping the vowels, so instead of saying felicidade, it will be felicidade. Okay, let's practice saying que tenha or que tenhas, may you have. Que tenhas ano cheio de alegria e oportunidades. Que tenhas the sound z, que tenhas ano, not o ano, it's like 1 year, a year. Que tenhas ano cheio de alegria e oportunidades. Que tenhas ano cheio de alegria e oportunidades. Or if you want to make it formal, let's say que tenha você. Tenha ano cheio de alegria e oportunidades. Que tenha ano cheio de alegria e oportunidades. Finally, let's use traga, which means may it bring. So may this year bring you. Que este ano traga paz e momentos agradáveis. When we connect all the words, it sounds like this. Que este, again, que este ano traga paz e, we have the sound Z in between two vowels, paz e momentos agradáveis. Que este ano traga paz e momentos agradáveis. Que este ano traga paz e momentos agradáveis. Momentos agradáveis. Que este ano traga paz e momentos agradáveis. Instead of saying may it bring, we can also say may it bring you. Again, informally, it would be que este ano te traga paz e momentos agradáveis. Or, formally, que este ano lhe traga paz e momentos agradáveis. Finally, we can use desejo-lhe or desejo-te, I wish you. Desejo, which means I wish you. There is again that letter E that disappears in the pronunciation, so it sounds like like the schwa sound. However, we have de and then z in the next syllable. When we pronounce them quickly, one next to another, it sounds like z, so don't be confused. So if we want to make it informal, saying tu, we will say desejo-te. Desejo-te. Quickly, desejo-te, desejo-te, desejo-te. Or formally, desejo-lhe, desejo-lhe, desejo-lhe. Okay, so de-z make the sound z. Desejo-te, desejo-lhe. Desejo-te fé, esperança e coragem. Desejo-te fé, esperança e coragem. Or, formally, desejo-lhe fé, esperança e coragem. Desejo-lhe fé, esperança e coragem. Or simply, desejo-lhe feliz ano novo. Desejo-te feliz ano novo. A Happy New Year, okay? So not o, like the Happy New Year. Desejo-te todo o sucesso e sorte do mundo. Desejo-te todo o sucesso e sorte do mundo. Desejo-te todo o sucesso e sorte do mundo. Or formally, desejo-lhe todo o sucesso e sorte do mundo. Desejo-lhe todo o sucesso e sorte do mundo. And finally, I like to wish something to all of you. Sejam corajosos e sonhem alto. Obrigada e até a próxima. Tchau, tchau.